Buenas a todos, hoy os voy a hacer un vídeo cortito donde vais a ver diferentes sonidos de diferentes motos. Vais a ver el sonido de una bicilíndrica 500, que es 2 cilindros básicamente, es un sonido diferente a la de 4 cilindros de una 600. Lo vais a ver de diferentes maneras. De la 500 lo vais a escuchar ahora con el tubo de serie a escape libre y con un tubo cambiado. Y con la 600 vais a verlo primero con el tubo de serie, sin puro y después con el tubo cambiado. Ahora poco a poco lo iremos viendo eso. Ahora primero vamos a ver cómo suena la moto con el tubo de serie original. Y ahora vamos a ver cómo suena sin tubo de escape. Bueno, pues ya tenemos el tubo fuera. Esta sería la forma del tubo cuando está puesto dentro. Ahora la voy a arrancar sin el tubo de escape. No sé si en el teléfono se va a escuchar bien, pero os digo que revienta los tímpanos aquí en la realidad. Vamos a escucharla. Eso que se oye que hace blop, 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 eso es cuando está absorbiendo aire el cilindro, ¿vale? Con el tubo de escape lo que estamos haciendo es retener la fuerza del aire que sale del pistón. Por eso las motos corren más. Cuando quitamos el tubo de escape le estamos quitando muchísima potencia al motor, ya que cuando sale el aire sale sin ninguna presión ni nada. Entonces el pistón va mucho más libre, por eso se escucha pop, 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 pop. Ahora cuando le pongamos el otro tubo de escape, uno que está por aquí cortado y nada más es el puro del final, escucharéis que el sonido es diferente. Este sonido de verdad que es como si alguien estuviera haciendo así todo pop, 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 con la boca, ¿sabes? Pero es lo que quería decir. Ahora vamos a poner el tubo bueno y lo probamos. Vale, ahora la vais a escuchar sin la parte esta que se llama puro, ¿vale? Esto sería a caña directa. Aquí ya el pop, pop, pop ya no lo hace, ya no absorbe aire. Aquí ya tiene más, aquí ya se puede decir que tendría más potencia. No tanta como con el puro completo, pero más potencia tendría la moto ahora. Vamos a escucharla. Así suena muy fuerte, ¿eh? También. Bueno, quiero que la cámara enfoque un momento aquella planta de allí, que se vea lo lejos que está todo. ¿Veis? Enfocando, enfocando. Lo lejos que está todo. Mira la planta, mira, mira. Haceros una idea del escándalo que está montando la moto, ¿eh? Bueno, este sería el tubo de competición entre comillas, comillas, porque es solamente el puro. Significa que cogemos el tubo original, le hacemos un corte y le ponemos la parte del final, que es el puro, ¿vale? Si fuera todo el colector completo, le quitarían esta pieza de aquí en medio. Esta pieza aquí en medio no estaría, ¿vale? Porque esta pieza aquí en medio es un pequeño retén de presión. Cuando más recto sea el tubo, o sea, cuando del pistón hasta el final más recto sea y menos curvas haya, más potencia tendrá el motor, ¿vale? Entonces ahora con ese tubo de escape corre más que con el de serie, suena mejor que con el de serie, pero no es como el de competición. Es un tubo homologado que está completamente legal circular con él. Y ahora vamos a escuchar cómo suena.
Bueno, lo de la planta pasa igual, ¿eh? El aire hasta la planta llega igual. O sea que potencia tiene para un rato. Y ahora después de este vídeo os voy a poner el vídeo de una CBR primero con el tubo de escape de serie, ¿vale? Aquí os pongo el vídeo. Sí. Ahora os voy a poner una CBR con el tubo cortado, o sea, que decir por aquí cortado y sin nada. O sea, eso sería a caña libre, ¿vale? Para que escuchéis un poco el sonido y a ver si os gusta. Y por último os voy a poner la misma CBR con el puro opuesto de competición, entre comillas. Porque ya os digo, el de la CBR es lo mismo que este de aquí, solo que en vez de tener 2 bocas, tiene 4 bocas, y en vez de tener 2 tubos, en vez de tener este tubo aquí, tiene otro aquí. Ese sería el de la CBR, que sean 4 bocas, todas tiradas hacia el mismo tubo. ¿Vale? Bueno, y ahí os dejo el vídeo y espero que os haya gustado. Y con el último vídeo me despido. Hasta luego. Por cierto, si os interesa, tengo el tubo de escape de serie que está un poco oxidado y lo podría restaurar. Si os interesa ver cómo se puede restaurar el tubo de escape para que quede bien, lijándolo, pintándolo con pinturas especiales y eso, también lo voy a hacer más adelante. Gracias.